Shalom, parhalado pasahaton, selamat hari Minggu, tusude ruas namandohoti par mingguonon. Martuama akanaro di bagasan Tuhani. Mingguta sadarion, ima namarguar, minggu pasapuluhon dung Trinitatis. Topik mingguta sadarion, gabe pasu-pasu marhite panumpahion ni debata. Tapuji ma debata di bagasan las ni roha, taendehon ma, haleluya tapuji. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumopal langit dohot tanoon. Amen. Tigor doa kadalan ni Jahoba, jalahalak partigor mardalan disi. Alai, anggo halak parjahat, tarsulandit do disi. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, nasokal jalana bonar,
dialoho do na gijang maroha, jala dipatimboho do na serep maroha. Alanii upangido hami tuho, say ramo ti hami, asa unang jukat hami, unang gijang rohanami. Alay togu-togu hami marhite-hite todim, asa uduk serep, tobok jala burju rohanami, dia dopan ni halak saluhut. Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihok kamu ma patik ni debata, imanas tarsurat di Galatia bindu 5 ayat sada. Asa saut malua hita, ubahena di palua Kristusi hita. Hot mahamu jongjong atong, jala unang beolo hamu, patuduhon ni auga parhato banoni. Ido sahatna, ramangido gogo mahita sian Tuhan debata, laho mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahobar tu patik mi. Amen. Paunduk marohata, tatopoti madosata, partangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo nasohatu dosan, jala ama para siroha, dang lomoroha midaha matean ni pardosa, mulak manian parjahati tumadikon dalana, asa mangulu ibana, ido dipangido roham. Alanii ubahen dipangido hami, sai sundati matoru-toru
asa unang mangonai be Tuhami. Sai sesa sude dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asi ni roham. Sai pargogoi mahami, asa margogo hami, mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege mahata baga-baga taringo tu hasesaan ni dosata. Ai dangadong imbar nii, ai saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alayaka nagabe pitor, binahen ni basa-basa marhite sian asi ni rohana. Kinorhon ni panobuson na marhite-hite Kristus Yesusi. Na pinajongjong ni debata, bahen habangsa parasian, marhite-hite haporsyaon di mudarna. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Marende Korina.
Tapukama bibelta, hatani debata turpuk ni ari mingguon, dienet sian Injil Matius bindu walu, mamuka sian ayat 5, sahatu ayat 10 tolu. Matius bindu walu, mamuka sian ayat 5, satro di ayat 10 tolu, tajahama mar sorit sorin. Naposoni induk ni soldadu. Dungi bongot ma Yesus tuhuta Kapernaum, jadi Roma tujolona sada induk ni soldadu, mangelek-elek ibana nin nama. Dungi nina Yesus ma mandok ibana, ropeau pamalum sahitna. Ai gariau, jolmanani rajaan, nama ngarajai soldadu, molohudok tunasada, tusadui maho, lahodo ibana. Ia tunasada, tuon maho, barodo ibana. Jala ia hudok tunaposokku, on mabahen, jadi ido dibahen. Alai hudok matuhamu, torop dona rosogot sian purba, dohot sian pastima, gabe dongan sapanganan ni si Abraham, dohot si Ishak, dohot si Jakob, di harajaon banua gicangi. Rap manjahama di ayat 10 tolu, laos di dok Yesus mana mandok induk ni soldadui, laho maho, jupakoma hobar tuha porsiaumi, jadi hipasma naposonai dina sangombasi. Ido sahatna, martuado akan natumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin.
taha tidak kon maha porsiao tai, songon nahina tidak kon idongata saha porsiaon, di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, ima nati nubuhoni si Maria, naga begabean siantondi perbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata, natu maun na bernit, di panguhuman ni silatus, nama tetar pajal doi bana di hau pinar silang. Natuat tu banua turu dung di tano, namulak mangulu di ari patoluhon. Nama naik tu surgo, lau hundul tu siamuni debata Jahoba, amanai pargogo nasu hatu dosani. Disima ibana paimi maudah sugo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsia ditondi parbadia, jaladong sadahurian nabadia, Huria hatopani halak Kristen akan nabadia, dohot dihase saani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot ni anguluan nasora sudah. Amin.
Shalom. Tabigema tikting diurat di bagasa minggon, Minggu tanggal 10 Agustus 2020. Naparjolo, Guar ni Minggu tasaderon ima Minggu pasapuluhon dong Trinitatis. Dohot tema, gabe pasu-pasu marhite panupahion ni debata. Paduahon pertanyaan sektor. Di hari Jumat tanggal 10 Agustus 2020 di Patupahuriatta do pertanyaan sektor maringanan di Bagas Garejaon. Turpu Jamita di enek sian pesalmen bindu ono pulupitu mamuka sian ayat sada sahatu ayat walu. Dohot tema akka bangso maka mulatehon asini rohani debata. Atong ria mahitaro tu pertanyaan ini dibuka masuk pukul 10 sia 30 wib. Tulu warta Dewan Konyona. A. Seksi sekolah minggu. Di minggu tasadarion tanggal 10 Agustus 2020 dung sidung permingguan manogut di Patupa seksi sekolah minggu do rapot seksi sekolah minggu rap dohot orang tua anak sekolah minggu. Ima laho membahas laporan pertanggungjawaban kebaktian Padang anak sekolah minggu. Sekaligus membicarakan persiapan Natal anak sekolah minggu. Alane bidang itu tu sudah orang tua anak sekolah minggu aseria mandohoti raputi maringanan di aula gereja. B. Seksi Naposobulung manang seminar persiapan studi. Sadarion Minggu 10 Agustus 2020 mulai pukul 10.45 wib. Manang dung sidung parmingguan butari di Patupahuriatta do seminar persiapan studi dengan tema 1001 Smart Ways to Reach Your Dream. Pembicara ima akka Naposubulung ni Huriatta. Nanaing melanjutkan studi master tu luar negeri dengan sesi naparjolo strategi lolos dan sharing beasiswa LPDP oleh Dr. Averina Opusunggu. Napaduahon strategi lolos dan sharing seleksi perguruan tinggi negeri Manang PTN via tes tulis dan perguruan tinggi luar negeri oleh Daniel Opusunggu BSC. Napatuluhon strategi lolos dan sharing seleksi PTN via jalur undangan oleh Irene Lumanggal Eskom. Seminar ini terbuka untuk umum, remaja, naposo, orang tua baik jemaat ataupun di luar jemaat HKBP Pondok Bambu bertempat di gereja ini. C. PA Seksi Remaja di hari Sabtu tanggal 10 sia Agustus 2020 mulai pukul 10 wib sahat tunasidung di Patupahuriatta do PA Seksi Remaja ima naniluhon inang situa ade bursimanjutak natspea di enek sian Lukas bindu 10 sada ayat 27 sahatu 20 lalu. Pinangido tu sude remaja ni Huriatta dohot pelajar sidi asaria mandohoti acara PAI. D. Seksi perempuan dalam rangka merayakan hari ulang tahun Republik Indonesia ke-78. Di hari Sabtu tanggal 10 sia Agustus
2023 mulai pukul 6 satu nasidung. Seksi perempuan HKBP Pondok Bambu naing patupahon kegiatan senam bersama dohot beberapa perlombaan memindahkan gundu pakai sumpit dohot akan asing maringanan di halaman gereja. Pinangido tu sudah ruas nuhriata asaria mengikuti kegiatan ini. Seksi lansia. Hombartu program seksi lansia tahun 2023 di hari Senin tanggal 21 Agustus 2023 nanengro di patupa seksi lansia ni huriatta do kunjungan kasih tu panti jompo kasih sayang di Bekasi. Borhat sian garion pukul sia 30 wib. Pinangido tu sude anggota seksi lansia ni huriatta asaria mengikuti acara ini. FPA Pasutri. Di hari Sabtu tanggal 10 sia Agustus 2023 mulai pukul 10 sia wib di Patupa Huriatta do PA Pasutri maringanan di bagas ni keluarga amang situa Sinaga Inang Buru Limbung. Alamat Jalan Wuluh 5 nomor 14 Pondok Bambu. Pelayan PA amang pendeta P Pandiangan MTH. Pinangido tusude anggota Pasutri ni Huriatta asaria hadir laho mengikuti acara PA tersebut. Paupaton warta Dewan Diakonia manang komisi beasiswa. Di minggu tasadarion 10 Agustus 2023 pukul sia wib manang lungsidung permingguan manogot nunga di Patupa Huriatta melalui komisi beasiswa pasahaton beasiswa tu 25 halak ruas ni Huriatta. Gudangna 12.900.000 rupiah. Beasiswa di pasahat tu SD 5 halak, SMP 1 halak, SMA manang SMK 10 halak, mahasiswa perguruan tinggi 1 halak. Huriatta pasahaton mauliate tu sude ruas ni Huriatta. Na saya toktong rade lahu membantu keuangan komisi beasiswa ni Huriatta. Saya di pasu-pasu tuhat tama toktong genup na niula ni tangan nasida. Nomor 5 warta Dewan Marturia manang seksi sending dan tim 2. Hombartu program seksi sending do tim 2 HKBP Pondok Bambu tahun 2023 di hari Sabtu tanggal 10 sia Agustus 2023 mulai pukul 10 wib sahatu pukul 10 sada 30 wib di Patupa seksi sending do hot tim 2 do pelayanan tu anak-anak di panti asuhan Yayasan Pelayanan Kasih Bakti Mandiri atau PKBM maringanan di Cibubur. Borhat sian gerejon pukul 0 sia wib ima naniluhon amang pendeta Ersilaban STH. Paunopon kopen pendeta. Marsugut hari Senin tanggal 14 Agustus 2023 mulai pukul 10 wib sahat tunasidung di Patupa Distrik Walu DKI Jakarta do kompen pendeta maringanan di HKBP Petukangan Jalan Ceduk Raya nomor 5 Petukangan Selatan. Sebagai tuan rumah adalah sebagai berikut. Naparjolo HKBP Resort Petukangan, 2 HKBP Resort Kebonjeruk, 3 HKBP Resort P7, 4 HKBP Resort Kalidres, 5 HKBP Resort Kapuk, dohot paunopon HKBP Resort Kamal Raya. Pitu ruas Namar Sahid.
Di bagasan prasahito do ruas ni huriatta, amang Yones berin lubanturuan. Nunga mula tujabu, dung piga-piga hari dirawat di rumah sakit Siluam, TB Simatupang. Ruas sektor tulu Wiksia. Tabuan ma di bagasan tangyakta, asa tumibu hipas di hilala rohana sida. Pawaluhon parhepengon. Pelian tuhuria 10 juta, 50 rupiah. Pelian tu pusat 15 juta, 210 rupiah. Pelian tu DSH 3 juta, 152 rupiah. Transistori 2 juta, 700 rupiah. Penguma sude 34 juta, 761 rupiah. Songoni matik ting di huriata di bagasam minggon. Saya di pasu-pasu tama pak sude pak kubesion. Dohot peliani ban sangap dohot puju-pujian di guarni tuhata. Di bagasan Lasni Roha, tapasahat ma peleata, marende mahitasin bukuende nomor 500 sada, mamukasian ayat sada dohot udutna. Di
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramuti ati-ati dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Orasma dihita saluhutna. Katangihon ma suara ni debata. Na diturpukon di minggu pa 10 dong Trinitatis. Ima sian sada Musa. Bidu 30 sia. Mamukamai sian ayat sada sahat rodi ayat 5. Sada Musa bidu 30 sia. Mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 5. Ta payhuti hutma. Si Joseph bakit si Ramoti bagasni si Potipar. Alai anggo si Joseph tarbuat do tuat tumisir. Gabi Roma si Potipar. Wakil ni Raja Firaun. Si Raja yaka naposona halak Misir. Manuhor ibana sian halak Israel. Aka napatuaton ibana tusi. Sai didongani Jahoba do si Josepi. Gabe jolma namartua ibana. Sai dibagas ni rajana halak Misiri ibana. Jadi dung diida rajanai. Na nidonganan ni Jahoba ibana. Jala ditupak Jahoba sudi mula ni tangan nai. Jadi lomoma rohani rajai mida si Joseph. Gabe parhaladona ibana. Jala dipabakit ibana. Gabe si Ramoti jabuna. Jala sudena diibanai dipasahak do tutangan ni si Joseph. Jadi olak ni na pinabaki naibana bahen si Ramoti jabuna rodi sude na diibanai dipasu-pasu Jahobama bagas ni halak Misiri ala ni si Joseph. Majadi do ditupak Jahoba sasudena na diibanai dijabu dohot di balian ido yanggo sahatna amu akadongan nahina holongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus nagabe topik ni mingguta gabe pasu-pasu marhite panupahion ni di batang. Gabe pasu-pasu marhite panupahion ni di batang. Menjadi berkat di dalam Tuhan. Makadongan na hinaholongan pasti sudedo hita marsita-sita asa sudi akan nataulai berhasil. Asa sudi akka natahobasi nataulahoni majadi. Dangadong jolma na berencana gagal di tengah-tengah ni pardalanan ni nguluna. Tetapi semua kita mengharapkan bagaimana hidup kita ini supaya berhasil. Ido alana ulu belajar gudang marhitiaka ilmu. Jala tuhat taipe hamuaka dongan lomoni rohana sian hita. Asa sudah kita berhasil. Maunya semua jemaat HKIP Pondok Bambu dalam hidupnya berhasil. Taidama gudangdo di barita honi marhiti nang barita nauli. Bagaimana Abraham dia berhasil
Bagaimana Musa dia berhasil, bagaimana Joshua dia berhasil, bagaimana Daud dia berhasil. Demikian juga Salomo berhasil, demikian juga Hizkia berhasil, Nehemia, Ezra, termasuk Joseph melalui firman Tuhan ini. Akahalakna berhasil donasida. Atong hamua kadongan na hinaholongan dia do kucina asa berhasil hita di ngoluon. Mana yang menjadi kuncinya? Agan pedo honota di tengah-tengah ni partikian nuaingon di zaman nuaingon godongdo akka motivator na menawarkan akka kunci-kunci sukses di ngoluon. Alai taingot ma ahado didok hatani di batatu hita di minggu sadarion supaya kita boleh berhasil. Ternyata sederhana saja amua kadongan na hinaholongan. Tajahanakin takas di ayat 2 didok ala sai didongani jauh baibana. Ala sai didongani jauh baduibana. Dohonot tamahamua kadongan na hinaholongan. Keberhasilan hanyalah karena penyertaan Allah. Holan alani padonganion ni dibatado boy kita berhasil di ngoluon. Nuaing buhama asa didongani jauh bahita di tengah-tengah ni pardalanan ni ngoluta. Bagaimana supaya Tuhan itu selalu bersama-sama dengan kita? Palohot matotong dirim tu jahuba. Tetaplah berdiam di dalam Tuhan Yesus Kristus. Kalau kita mau membaca dalam kitab Injil Yohanes pasal 15 ayat yang ke-7 jelas dikatakan di sana, molomian hamu di bagasanahu jala molo mian hataki di bagasan hamu jupang hamudo manang dia na pinangido ni rohamuna. Yohanes 15 ayat 7. Songonido muse nang di Yohanes bidu 5 ayat 5 dido Jesus do ai dang tarulah hamu agia aha anggo so mardongan ahu. Dang tarulah hamu agia aha molo so mardongan ahu. Demikian juga kalau mau kita baca apa yang tertulis dalam 1 Tawari pasal 22 ayat 13. Sada Kronika bidu 22 ayat 10 tolu. Takas do didok disi maka engkau akan berhasil jika engkau melakukan dengan setia ketetapan-ketetapan dan hukum-hukum yang diperintahkan Tuhan. Nanidokna hamua kadongan na hinaholongan molo burju hape hitamar Tuhan. Terus mak donganan ni Tuhani hita di tengah-tengah niaka pardalanan ni ngolutta songon si Josephon. Ujungnya molo didongani Tuhani hita. Ketika Tuhan selalu bersama-sama dengan kita, ingatlah akan muncul ide-ide yang cemerlang di dalam diri kita. Akan muncul ide-ide yang baik dalam kehidupan kita. Tabireng masih Joseph diturpuhon. Ala sai marsihohot ibana tu debata gabe sai didongani debata ma ibana. Idok nakin dinasahat ibana tujabu ni si Potifar
tarida maha berjuon dohot haring gason ni bana mangula akau launa. Dia menjadi orang yang terampil bekerja. Bukan itu saja, dia menampakkan hidupnya jujur, layak dipercaya. Gabe lomoma didok nakin rohani si Potifar. Sehingga apa? Sehingga Potifar menyerahkan seluruh milik dia kepada Yusuf. Ala parsihohoton ni si Joseph tu di bata. Gabe terbentuk ma di dirina karakter. Menjadi juara bagas aposan. Menjadi orang yang jujur. Gabe halak na haposan. Sianima ibana. Gabe pasu-pasu. Tu hadirion ni si Potifar. Sianima ibana. Gabe pasu-pasu tu pangisi ni bagasna. Songon topik ni mingguta. Gabe pasu-pasu. Marhite panupahion ni dibata. Menjadi berkat di dalam Tuhan. Alani mahamwa kadongan nangpe digoda nanialak ni si Potifar hadirion ni bana lahu mangulahu nakana sohaseya alai alasai burju hadirion ni si Joseph martuhan. Dia tidak mau melakukan apa yang diinginkan oleh istri Potifar. Tetapi dia selalu berjalan di dalam Tuhan. Alani mahamu kadongan nahina holongan hadirion ni halak nama biar mida jahuba. Hadirion ni halak na sai didongani di bata. Gabi halak na jujur doi nanti. Menjadi orang yang layak dipercaya. Orang yang rajin bekerja. Bekerja keras. Orang yang terampil. Dia menjadi akan inovator. Dia menjadi orang-orang yang memberikan ide-ide yang baru. Jalabuhina pe bersinar. Bukan itu saja, orang yang demikian mudah bergaul. Orang yang demikian mampu bekerja sama. Alaniaha ala rohana nagu dami. Tidak murah, marah. Dang murah, muruk-muruk. Aladang murah ibana muruk-muruk. Gabe gudang madonganna. Lancar usahanya. Mabaur ma pasu-pasu ni debata di tonga-tonga ningoluna. Karena itu siapa di antara kita yang mau berhasil di lehon madirina tupad donganion ni jahuba. Burjuma ibana martuhan. Asa didungani jahuba ibana. Jala jahuba mabain marhasil sudiu launna. Songon si Daud. Songon si Salomo. Dungi siani mahita. Bui gabi pasu-pasu. Tu halak nasing. Songon let nani. Na di bagasan episteli nanti. Natajahanakin. Alai hamu akadongan na hinaholongan molo tapamanat turpuhon memang dohonota sipata aneh cara padonganion ni Tuhan Yesus lahoma bain hita asagabe jolma na berhasil. Memang macai berhasil do hadirion ni si Joseph. Pola gabe penguasa nomor 2 ibana di tengah-tengah ni halak Misir. Alai tayo ma
dang roboti tu hadirion ni si Joseph. Asa sahat ibana tu si jolo di paluas de batado ibana mengalami kehidupan nama caigo lika-liku. Mengalami persoalan-persoalan dalam hidupnya. Mengalami hamaolon. Dia mahamaoloni horoa. Na parjolo dihasogohon akahanggina duibana. Cemburu kakak adiknya melihat Yosef. Mangiburu akahanggina mamereng si Joseph. Ujungnya gabi dijahati hadirion ni si Joseph. Dia mau dibunuh. Dipamasuk tu sumur na bagas. Digadis gabi hatuban tu halak. Sayunang mamasa cemburu nasongonia ti. Di tonga-tonga niaka namarha maranggi. Cemburu nasongoni di tonga-tonga ni keluarga. Alayaha mana masa dukon ni imana paduahon saat masih Joseph tujabu ni si Potifar halak na sangapi. Ngatabi nakin hamu kadungan buhama kehebatan na disi. Alapi teroma musena hacit ay gabi dipitnah nani alap ni si Potifar maibana. Alani ikon narapidana mahadirion ni si Joseph. Dia dipenjarakan. Sasitong nadang adong salana. Tetapi dia dipenjarakan. Ra disima ro suku-sukun tuhita. Puasa paluason ni dibata hadirion ni si Joseph dipitnah. Kenapa Tuhan membiarkan Joseph itu tidak ada yang salah dalam hidupnya, tetapi dia dipenjarakan. Nasotolak ni debatado meneluhon istri ni si Potifar parrohana jahati. Alai di pasobu debatado hadirion ni si Joseph dipenjarahon. Jarara ido nagabe suku-sukun jot-jot molotado pihak kahaciton. Ketika hamaoloni masa di tengah-tengah ni pardalanan ni goluta nabohado ho Tuhan burjudu au mar minggu burjudu au mar tangiang torus do di bagasan halabohon hadirioku basa ditinggal hokoau basa boy masau songonau songon edetei dui lulu dorohaki didiado di bataki buasa tung tadi konon muau buasa tung pasobungon muau naoto di sitaonoki buado tutu hamu kadongan memang disengaja Tuhan itu hadirion ni si Joseph lahu mangayakan haciti Tuhan sengaja membiarkan Joseph demikian taingok ma ahado namasa di tengah-tengah ni ngulu niya kasisian ni Tuhan Yesus ujumar parau nasida naroha bahaba nagugo tahutan situ tu dua kasisiani ala dihidala kasisiani naing mate manasida maut nama ditawi alai modum jala rengis do Tuhan Yesus puasa di pasobu Yesus hadirion niya kasisiani mabiar. Puasa rengis modum Yesus. Imara hamu kadongan nahinaholongan memang disengaja Yesus duin. Ala adong dosa kap nauli di Tuhata. Dia mai ima asa disi di pahebang akasisian nai aka potensi naong pinasahat ni Jesus tu nasida tarlumobima taringot tu hapor siyaon nasidai ala daksadia leling nari borhat nama Jesus
siya labung nasida, dang boy be nasida bergantung tu Yesus. Tetapi mereka harus mendiri. Alai alanunga dilihon Yesus huasona, dohot hapor siyaw nai di nasida, ima dipake, ima dipahebang. Asa taingot maham wakadongan na hinahulungan. Molo si patape, songon na dipasobu tuhat tay hita, mangayak kana haciti, asa ima tiki siat tuhat tadi hita, asa tapahebang potensi naung nilehon nai di hita. Supaya dalam keadaan gawat itu, Tuhan ingin agar kita melatih segala otot-otot rohani kita, mengembangkan potensi-potensi yang sudah Tuhan berikan kepada kita. Asal murah tu si hamak kadongan nahina holongan, ratai nguk do tiki marsiajar marsipeda hita de. Najulu pasti adong do siak kita. Ala masihol di bana naing marsiajar marsipeda diajarin atau rasna dimulana ditiuk-tiuk do ade ditiuk-tiuk do alai sipata dipasobuma alai holan neng debu mamitor ditakuk nato rasnai do ade dang diluas madebu dipasobu musik asaibo telah menjaga keseimbangan. Ujungnya gabelam malo mahita. Kita menjadi mampu sendirian. Ketika kita belajar tadi naik sepeda itu kadang dilepaskan, kadang dibiarkan. Tetapi ketika mau jatuh ditangkap lagi. Disima hita lamar siajar mandiri. Mampu sendirian. Mulu saya terus do hita ditiup gabe mau to mahita. Ujungnya gabe anak mami mati. Taboto dua anak mami, ya gabe manja mati, anak mami. Nang pedohonon si Josepon anak mami do ibana, anak ni papi ibana. Karena itulah kecemburuan bagi kakak adiknya. Karena berlebihan kasih sayang ditunjukkan ibu bapaknya kepada Yosef, maka mereka cemburu. Nang pehasian ni omakna ibana. Tetapi Tuhan memperbolehkan dia mengalami kesakitan-kesakitan. Mengalami penderitaan agar dia mau menggali dan membangkitkan seluruh potensi yang diberikan Tuhan kepadanya. Sehingga dia berhasil. Tidak ada keberhasilan tanpa perjuangan hati. Tidak ada keberhasilan tanpa perjuangan. Alani mahamwa kadungan mulo sipata dipaluas dibata hita manaun nahacit marsahit hita gagal rugi, jangan panik, jangan bersungut-sungut, ingot hamuma na latihan marsipeda duiyate. Tuhan sedang melatihmu untuk mengembangkan potensimu agar berkembang lalu berhasil. Laos domutusi do peham wakadongan nahina holongan dido napistar taringot tu na dua turpuhon nakinate sian episteli do evangeliumon. Ingatlah bila Tuhan memperbolehkan kita dan terkadang sepertinya membiarkan kita mengalami kegawatan-kegawatan dalam hidup ini, ingatlah Tuhan sedang memproses dan mengubah Anda dari manusia biasa menjadi manusia yang luar biasa. Itulah kehidupan Yusuf. Dia mengalami semua kesakitan-kesakitan itu. Sampai dia masuk penjara. Tetapi di penjara itulah Tuhan memproses dia menjadi ahli menafsir arti mimpi. Dan itulah yang membawa dia
ke hadapan Firaun. Dia berhasil menafsirkan mimpi Firaun. Lalu dia memberi usul yang sangat berlian. Semuanya kita katakan potensi yang ada dalam diri Yusuf berkembang. Dia menjadi seorang inovator. Tapi ingat, semuanya itu karena gemblengan Tuhan dalam kehidupan Yusuf sendiri. Karena Yusuf mau mempersembahkan semuanya hidupnya kepada Tuhan. Sehingga dia menjadi berkat bagi banyak orang. Karena dengan keahliannya itulah, makanya bangsa Mesir dan keturunan ayahnya Yakub selamat dari kematian dan kelaparan. Ada gabe penguasa nomor 2 hadirion ni si Yosef di Mesir. Luar biasa. Ini semuanya karena proses-proses kesakitan-kesakitan yang dia lalui. Nampar pudi hamu kadongan nahina holongan. Taingot say na donganan ni Tuhani dohita. Mulak mahita songon tu naparjulunakin. Kita berhasil hanya karena Tuhan yang menyertai kita. Ima paposurun rohatta. Aha pea kasakap-sakap nauli na dinggan di tonga-tonga ningolutta di bagasono bason. Nang pesi patah hirana di pasobu di batahita alai sasitongna. Tuhan itu tidak pernah membiarkan kita. Tuhan itu selalu menyertai kita. Alai hita dosi patah na merasa ditinggalhon songon sisiani. Asal murah hita mua kadongan lau makanguluhon hatan debata. Adong do hadirion ni sadahalak didok rak mardalam mai bana doho Tuhani di sada topi ni laut manang pantai. Di day bana madisina mardalani bana doho Tuhani opat bugas nipat. Dirajumi bana mai bugas pak nasad diri do bugas ni pak ni Tuhani. Alai masa maparukilon di hadirion ni bana. Ahamadi dia ibana. Mardalam muse di topi ni pasiri di dia ibana mah buasa holad 2 paton. Bugas ni paton. Gabe marungut-ungut maibana. Dido ibana ma Tuhan, buasa ditiki sonang rohakku. Oloho rak mardalan doho tau. HP tiki maruki lau, laos ditinggal hokoau. Di dia doho Tuhan. Ujumanau na hacitiyau. Mangangguhi hadirionna. Alai, dido Tuhani matu ibana. Buasa songoni dohonom. Wida. Holad 2 nama bugas nipati. Didok Tuhan ima. Bugas nipat ni simai. Dietong roham. Bugas nipat tu. Ninna ibana. Roma Tuhan ima dok daung. Bugas nipat tu dui. Pitor disukum maibana muse. Molobuti. Di dia di baikong. Didok Tuhani matiwana. Ubana 2 bugas nipati di bereko. Tiki namar sitaononi ho padoho ninna. Idu bana bereko holad 2 bugas nipati. Sasitong nana ho padoho. Dangadong be bugas nipakmu disi. Bugas nipat tu namai. Ninna Tuhani. Amu kadongan molo naing berhasil hita. Talo hoton madirita Tuhan Yesus. Asa sayi dongani hita. Ibana mabain jadi sudiaka sakap-sakap nauli nadinggan di tengah-tengah ningoluta. Kita akan berhasil apapun kerinduan-kerinduan kita. Alai tabain masudi keberhasilat tai
gabi pasu-pasu tu halak nasing unang gabi songonan idok niamang padita hasugia di partang yang atayate unang gabi ya asup-asup itu teh usap-usap unang gabi pusa-pusa ate alai gabi pasu-pasu unang gabi pusa-pusa tabain tu hadirion ni halak apapun keberhasilan kita dalam kehidupan kita. Tetapi kita harus menjadi berkat bagi orang lain. Amin. Martang yang mahita. Maulianti marohanami dihuali jahuba di bata amanami. Para si rohan jala pardinggan basa. Engkau mengharapkan hidup kami menjadi berkat di dalam Tuhan. Apapun keberhasilan. Apapun pencapaian yang sudah Tuhan berikan dalam kehidupan kami. Kami mau seperti Yosef yang selalu diberkati oleh Tuhan dalam kehidupan kami. Kami serahkan seluruh kehidupan kami ke tangan pengasihan Tuhan. Kami mau berdoa buat seluruh program-program gerejamu ke depannya. Saya pasu-pasu ma Tuhan. Saluhu nai dia kapakobasion naong nanaing sipatu paun ni huriam di bagasan minggu-mingguon. Pargugui akana posom songonima nangakaruas ni huriami. Pasu-pasu ma Tuhan hadirion ni akaruas ni huriam na di bagasan parsahiton di bagasan obason. Naso bui tarpajojor hami guarna sida sada-sada. Alai ditatap podo Tuhan jala di botohodo unang tinggal hon. Hadirion niya karuas ni huriam. Mulu mahiu na sida ala niya kaparsahito ni. Alay dongani urupi na sida Tuhan. Patau na sida makamonakon ak kaparsahiton na masa di pardagingon na sida. Lehon hamamalum ni parsahito ni. Asa peut so dihilala, tanggal so dihilala. Sian pamatang na sida. Mauliante rohanami Tuhan, ala nunga di bagasan pemulihan, dung mulak sian rumah sakit amanami Jones Berlin Lumban Toruan. Di bagasan pemulihan amanami di bagasan obason. Salam martabataba magugo dohot abi pasoni pasahatonmu dihadirion nasida. Songoniman ni Tuhan. Ubua kami di bagasan tangiang nami marhite huriam. Dia karuas ni huriam namarulang tahun di bagasan minggu-mingguon. Sian minggu tanggal 10 Agustus. Satu Sabtu tanggal 10 Agustus 2020. Torop nasida 24 anak. Sian hodo Tuhan di jalwa kadongan nami gajang ni umur dohot hahi pasoni. Laos makirim mahami. Martaba-taba pasahatonmu Tuhan hahi pason. Dohot las niroha songoni manang gajang ni umuri. Di pardalanan ningulu na pinasahatmu dobe Tuhan. Say mardongat toko mahami. Asa marhasil saluhuna akau laun nami dingolu nami. Pasu-pasu maruas ni huriam. Sian dakdanak namet meti sahat rodilan sia. Di mana ngahape akau laun ulaun. Songonima diaka pencapaian di sihol ni roha do diuas ni roha. Pita-pita ni aka ruas ni huriam Tuhan. Sai patulus mai di bagasan nahobartu lomoni roham. Mauliati madiho Tuhan. Amin. Mari demahita laos mardalan ma peliata. Damai si patagangu
Katangi akun ma piliata tuadu pan di bata martangi yang mahida. Ali di bata manami na di banua gijang. Udu haruruan ni saluhut silehon-lehon nadinggan. Do nasa ulibasa na muli utus. Upasahat hami masian na nilhon mi tu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramuti. Asa huparhasiya kami pilihanon. Pati bulhon harajaonmu. Di tonga-tongani huriam do di portibion. Buhay marohanami marhite-hite to dim. Asalam utadahami gudang ni si lehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di banua gijang, say pinarbadi amaguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tungaon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion, anguluan siap hari. Se sama dosa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangagung. Sale
Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan di batama ho. Disodakon Tuhan di batama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan di batama buhina tuho. Jala di pasaurhon ma damena tu todim. Amin. Selamat hari Minggu madi hida saluna oras. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini sudah hidup ini sudah jadi